Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, tung huhamauliatehon hami do partingkian na arga on. Masa di mana kami terus dikuatkan oleh kebenaran firman Tuhan. Marlas ni roha sude angka natuatua nami on marhite kebaktian Padang sadari on. Antong pangkulingi ma hami, pangkulingi ma nasida marhite hataM, asa manambai gogona ma i. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan kebaktian Padang sadari on. Hujaha ma di hita Mazmur 119 ayat 15 sampai 16, manang Psalmen 119 ayat 15 dohot ayat 16. Di bagasan bahasa Indonesia dohot bahasa Batak songon on ma didok. Aku hendak merenungkan titah-titah-Mu dan mengamat-amati jalan-jalan-Mu. Aku akan bergemar dalam ketetapan-ketetapan-Mu. Firman-Mu tidak akan kulupakan. Sai papikir-pikironku do angka parentaM, jala sai berengonku do angka bogasMi. Sai huhalashon do angka aturanMi, ndang tagamon halupahononku hataMi. I ma sahatna. Ahu sian jabu nangkiningan, na hubayangkon di tano lapangan do hita, ndang apala hucek. I do i. Jadi laho mamangke bajungku pe nangkiningan sian jabu, tar tusi do hubayangkon. Nang aha tahe annon ninna roha. Alai dung sahat ma ison, apalagi pintu masuk i nangkiningan, pintor diarahon tu gedung on, hutatap ma leleng sian luar an. Bah, di gedung na balga i do halak i puang, ninna rohangku bagasan songon i. Jadi gabe hurenungkon ma, memang tahe, lansia tidak boleh dianggap remeh. Lansia itu sekalipun usia sudah lanjut, soal kreativitas, semangat, jangan diragukan. Alani i tepuk tangan ma tu hita sude. Laos i do mambahen di ahu proses merenung ulang. Bah, boha do naeng tutu. Jangan-jangan karena berbagai penderitaan hidup, godang ni angka sitaonon dohot parsoalan, ditamba muse angka partingkian naung binolus, so tung loas do diringku tutu gale. Karena saya harus katakan, tidak boleh ada hal apapun yang ada di dunia ini yang bisa memperlemah saya selama semangat iman saya menyala-nyala. Alani i tapataridahon ma i nuaeng. Ketika kita datang ke sini, bukan hanya gedungnya yang menunjukkan gemerlapna, hagogoonna, alai hubereng ma warna ni angka bajumuna on. Angka warna na menyala sude i do tutu. Bereng ma be, putih, merah, kuning. Tapi luar biasa do on, ijo, bah. Sai hira na so lansia be huida na mamangke i, na rohangku di bagasan rupani. Sian i hupingkiri, antong na ahu do hape ingkon mambahen semangat di ahu. Na ingkon ahu do hape patudu pangkirimon di ahu. Anggo ngolu on ndang boi huatur manang aha. Alai saleleng boi hudesain diringku sedemikian rupa, tidak ada batasan apapun di dalam hidup ini yang membuat saya lemah. Tapi satu hal yang saya harus yakini, sampai pada masa tua, Tuhan akan menggendong saya. Sampai sadihari pe taho, kreativitas, semangat seorang lansia tidak akan boleh hilang. Alai aha do mambahen sipata olo gale? Olo? Olo do sipata? Olo. Hubuat ma jo sian sada kisah yang ditulis oleh Zig Ziglar dalam sebuah buku You Can Reach the Top. Di buku i dikisahon ibana ma sada cerita menarik dari seorang Jerman yang terkenal sebagai duta Jerman pada saat itu, na margoar Otto von Bismarck. Dia sangat berkeinginan menjadi kanselir, jadi pemimpin di tengah-tengah bangsa Jerman. Alai dibereng ibana ma lawan politikna. Bah, mansai borat do sude na rohana. Jala diboto hamu do ise lawan politikna i? Angka jolma naung marumur 65 taon tu ginjang. Ndang taralo be au ninna ibana, ro songon i. Ujungna dipangido ibana ma parlemen di Jerman pada saat itu untuk membuat suatu ketetapan agar orang-orang yang sudah berusia 65 tahun segera dipensiunkan. Jadi bayangkon hamuna ma kejam di politik dunia i. Jala memang i do na mangolu on. Apapun akan kita upayakan menghancurkan orang lain demi ambisi kita. Molo nunga ambisi na manginona di bagasan diri. Alani i dibaen ma i. Jala hebatna diputushon ma 65 tahun menjadi usia pensiun. I do umbahen na 65 taon godang hamu pensiun. I ma memulai, i ma i kisah i. Ala memang ujungna gabe holong ma halak. Sahat tu masa pensiun, nunga be bah. Nga sae be bah. Ndang adong be sihirimon manang aha. So holan pandang situjuon i. Inda mana i. Karena memang dunia ini seolah-olah memaksa dia harus berhenti. Karena segala ketetapan dan kemauan dunia ini bisa menghambat kita untuk menunjukkan siapa kita yang sebenarnya. Domu ma muse memang secara alami, songon endemuna nangkiningan i do, sude do rumput gabe malos. Toho ma i, manusia akan menuju kepada kelemahannya secara fisik, usia akan semakin menurun, semangat boleh akan semakin menurun, tapi kita tidak boleh lupa apa yang dikatakan oleh seorang Benjamin Franklin. Tidak ada orang yang terlalu tua selain mereka yang telah kehilangan semangat. Oke? Tidak ada orang yang terlalu tua selain orang yang telah kehilangan semangat. Sungkun-sungkunku ma nuaeng. Nga matua ho? Eleng mana? Antong ise do mambaen ho gale? Hatam nangkiningan i. Nga matua be. Nga gale be. Ndang adong be manang aha. Bah, lam matua do ho bani? Roba ma kata-kata i. Usia boleh tua, semangat harus muda terus. Toe, tepuk tangan dulu kita. Ai on do memang bangko ni portibi on, tingki poso patua-tuahon. Dungkon matua, paposo-poso. Alai positif ma matua. Anggo mamosoi ndang denggan. Ate lagi, ndang pola bahasonta i. Alai semangat na poso, ingkon do tapature, ingkon do tabesai. Nangkiningan jo pertak ni Bojong Menteng. Jadi diboto ho do amang, bereng jo pertak ni Parbojong Mentengan, lucu i na lahon do. Alai anggo di au, rohana ma i. Manga songon dia pe taho ibaen gayana, asal ma sonang mulak sian holan i do. Jadi do ndang sai luluan na mambaen semangat moru. Ndang sai luluan na mambaen iba moru. Angka sihirimon tu jolo, alai sai luluan do. Bagaimana hidup ini terus menerus, pature diri dalam segala hal di bagasan hidup kita segala sehari-hari. I do umbahen na didok sahalak Ross Dipper, mindset yang terjadi saat ini adalah seperti yang dikatakan, masa muda dikayakan dengan impian-impian tentang masa depan, masa tua dimiskinkan dengan penyesalan-penyesalan masa lalu. I do mengubur sude. Wah, do. Molo nga matua, nga mate be sude impian. Husungkun ma jo hamu, adong dope cita-cita? Ba i ma. Saya mau hidup 1000 tahun lagi. Atau menyala abangku. Ya kan, gini ma. Jadi mindsetmu na sipatureonmu. Ndang hukumanmu diri. Alai boha do mambangun i torus. Jadi tu pahompumi pe unang holan sai didok, sudah tua ompung, unang sai didok. Sude do mamboto ho nunga lam. Laju sukuk ho nyamuk na i jabumi, hamatuaon i nunga inna on didok. Alai sai luluanmu do boha na mambaen gairah, mambaen semangat, mambaen motivasi bagasan ngolu on. Ia unang na marsahit ndang songon i. Bereng ma jo. Na mempercepat halak i parsahitonna lam suda gogona aha ma? Mindsetna, pikiranna. Alai memang angka donganna on do mambaen i, molo ro mamereng donganna na marsahit. Nga pintor madisu ho huida bah. I ma ate, hita na matua on. Nga memang nga tingkina be ate. Na sini dulu to. Ia ro ma jo kalimatmi molo ibereng ho na marsahit na matua. Tetap semangat da. Ingkon tabereng jo pahompunta on muli muse. Ndang i do? I do umbahen na adong ulang tahun ni natuatua hubereng di TikTok. Nga matua ibana marumur 90-an. Alai marende ma alai ikelilingi sude pahompuna. Aha ma didokkon ibana? Nga mulak poso ho. Hape hudok ma, adong goar sahit na pahompuna i? Adong, ndang holan pahompuna i, omakna parjolo marsahit. Alai bereng ma, holan dibereng ibana, anakna i angka pahompuna i sude. Ia ho pe naeng dohononku, bereng ma gellengmi. Alai positif bereng. Bereng siangkangan. Gok pasupasu ni Jahowa ma ho hasian. Bereng siampudan. Gok pasupasu ni Jahowa ma ho hasian. Unang bereng tu sipitonga. Anggo Tuhan tu lomo ma. Unang nipu tu ibana. Baru ai na mambangun gairah i kan i do nuaeng. Alani au do paturehon i bagasan ngolungku. Alani molo laho hita tu bagasan turpuk on, i do hebat ni pemazmur. Dia boleh mengalami banyak pergumulan, dia boleh banyak mengalami persoalan, tapi lihat di dalam seluruh perjalanan imannya, dia tidak mau kalah oleh apa pun, karena dia tahu dalam hal apa pun dia harus survive. Songon i do nangkin hata saluhutna. Boha ma i roha, sahat tu hasusuda ni ngolu. Ingkon torus do i bagasan semangat. Ia unang laho partosna i annon. Tu tanganmu ma hupasahat hosakkon Tuhan. Amen. Ai kan i do, ai kan songon na didokkon ni si Job. Dengan telanjang saya datang, dengan telanjang juga saya akan pergi. Sun adong so boi sihaholongonmu manang aha. Tole si deposito na be, sadia nai simpan ho. Au pe? Sadia nai? Saonari dua. Pasahat tu pandita Manurung annon sude. Ndang adong be amang. Boha, molo so adong boha. Aha sidohonon? Ai kan sarupa do. Ia unang pola bereng antong da bah, bereng ho donganmu i taruh ho tu San Diego. Ia da he martua nang i da bah, i San Diego do ibana inna. Unang pola persoalhon i. Laho i dia pe inna ma. Alai na pasti bagasan ngolu on, saya tidak boleh kehilangan semangat, saya tidak boleh kehilangan sukacita dalam segala sesuatu. Antong dia masalahna, ro ma pemazmur on menawarkan resep. Yang pertama, merenungkan firman-Mu setiap hari. Bereng hamu nama. Unang ma jo soal firman on tahatai jo da. Alai siapa yang terus beraktivitas setiap hari, itulah orang tua yang sehat. Siapa yang melakukan aktivitasnya setiap hari, hasehatonmu mabereng. I do umbahen na adong anakhon, sai torus ibaen natuatua na i adong ulaonna. Adong do huboto natuatua, na marumur 80-an, tong marwarung. Anggo pe so marwarung, na marumur 80, ndang na paruntungan na niluluan ni on. Alai utoh-utoh i terlatih topos mamereng harga 100.000 dohot harga 50. Ai bayangkon ma i roham, ai tua ho, harga 100 pe ndang ditanda ho pe ndang hansit i roham. Alani i asa sehat beraktivitas. I do umbahen na natua-tua na momong cucu lam sehat do i. Atik pe tiap ari santabi osang-osang i hona tu jaga ni pahompu. Ai makin gila tu ibana tong di. Alai dia torus beraktivitas. Dia makin na molo i merenu. Songon i do nantoari angka pandita lansia di distrik. Ba na mengevaluasi pardalanan ni huria on do hami antong na saperiode on. Ala kan baru ujung na mahaprese songon. Jadi sahat ma tusi antong. Daong bah, anggo di hami molo pajumpang dohot dongan ganup ari, hosa hangoluan nama di hami. Ayo maju nai. Holan ho nama i jabu dohot holan hamu na dua nama i jabu. Boha ma molo i jabu hamu torus tiap ari? Piga hali ma hamu marbadai tiap ari i jabu? Ai kan i do ujungna. Ba i do ba. Hamu ma marbada na berepisode. Alai ndang hea be hansit roha. Ndang ho tong. Molo marbadai nuaeng natua-tua ama tu ina, adong dope hansit ni roha? I ma da hansit ni roha be. Pinandok ma songon i, sai non i, na asing didok muse. Sopo ulakkononton dope torus i. Ala memang i nama ulaon, ndang adong na asing. I do umbahen na bereng hamuna nuaeng, mauliate ma i halak Batak, adong pesta torus. Holan on i do tuan nami, lam peti nang allang dua. Sada ma allang bagi dua, holan i nama. Ai angka sahit nama i sude. Ala bereng hamuna ma, holan pajumpang dohot dongan, sai do masalah. Sai ma jo parharapan baru on. Atik pe huboto do, na i lambungmi do mambaen ho tersinggung na saleleng on i Pekanbaru. Alai torus do ho masihol pajumpang? Masihol. Minimal mamereng bohi nai, atik pe juk roha mamereng. Seba. Na naeng dohononku aktivitas do i. Alani jangan pernah berhenti beraktivitas. I do umbahen na bereng hamuna ma, sampai pada masa tua juga banyak orang yang terus produktif. Mengerjakan apa yang bisa dia kerjakan dalam hidupnya sehari-hari. Antong dia ma i, aha ma i ulaon pemazmur on? Dia merenungkan firman Tuhan setiap hari. Kan ulaon do i. Asing do na menghafal, asing na merenungkan. Jadi molo dung ho antong manogot na i, jaha ma jo sai. Boi dope jalan pagi? Boi. Nah, na sai ate marenung-renung. I ma paingot-ingot. Minimal pikiran on nga mardalan be. Dok sipata tu diri, ai ma da pardosa do ahu. Paingot sipata diri, Tuhan, tung sesa ma dosangki. Tabo do i asa terlatih. Jadi ndang hatop ibana pikul. Ai ahu molo hubereng do sian on nuaeng sude, godang dope hamu na gostong bah. Alani boha do torus baen na memproses diri dalam segala hal, asa boi do i torus tarenungkon setiap saat. I do umbahen na boha mauliate ma, lam adong nuaeng i YouTube on. Adong TikTok. Hudok nangkin tu pandita Erwin di mobil, bereng ma da. Anggo semangat ni natua-tua on marselfie tetap dope isi on. Ala memang bereng hamuna ma. Boi do asing berengon ni halak. Alai dengan olo halak natua-tua mambuka media, wah, melatih diri do i. Minimal laho manurang. Ai so ra tongko do. Ai so na pola maila be nuaeng na marumur 75 taon lam baen statusna. Kami di Sentul lo, guys. Ai so lupa guys na i, tong tetap do haluar i. I do i. Tetap do haluar. Parjolo na i, angka natua-tua sai mar-Facebook i. Tingki do, anggo sonari, ndang pola be. Barang ringan i namon, sai ifoto ibana hami na dua, hurang bagak dope ahu sian ibana, uli. Ndang masalah, i memang i. Unang ipatua-tua. Jadi molo maksudmu molo matua, na matua, ndang adong be boi penampilan. Tetap bergaya terus. I do. Ini mana adong mulai kubereng na berdua, tong pakai celana jeans. Ini bah. Ai masa udah. Ate lagi apa? Jadi, ho do patubuhon mangan. Jadi molo parpsalmen on, tung hata ni Tuhan i ma. Holan on i do tong roba status. Annon molo mulak dison, unang holan dohot be, holan i be dohot. Kami di Cibubur, unang holan i ma. Sampai pada masa tuaku, aku tetap merenungkan firman. Amin. Molo ibereng ho annon parumaenmi, sampai pada masa tuaku, aku tetap merenungkan firman Tuhan. Amin. Amin. Unang be pangalaho ni parumaenmi, ingot-ingot i do tau do. Unang be na hansit di portibi on paringot-ingot. Alai dia ma? Hata ni Tuhan i yang harus saya renungkan setiap saat di bagasan ngolungku siganup ari. Karena saya tahu dengan merenungkan firman Tuhan itulah kekuatan saya dalam segala sesuatu. I do umbahen na halak Batak pe mandokkon, na tua-tua pangalapan ni poda dohot sipasingat. Aha podahononmu be? Anggo so dibokali ho torus. Jadi anggo au mandokkon, poda ni na tua-tua di masa tuana, sekalipun dia terus di samping menginspirasi semangat di ngoluna, na haluar sian ngoluna, ingkon do motivasi dohot semangat. Abe, berhenti memikirkan hal-hal yang mendukakan. Berhenti memikirkan hal-hal yang membuat boros semangat. Tapi teruslah merenungkan bagaimana firman Tuhan itu menguatkanmu dalam segala keadaan. Na paduahon, didok ibana ma songon on resep na paduahon. Dungkon merenungkan, mengamat-amati jalan Tuhan dalam hidup kita. Mengamat-amati jalan Tuhan dalam usia yang sudah semakin. Saonari, bereng ma jo tu pudi. Ngolum na masa hamu. Ise ma ho na jolo? Boha ma hansitna? Boha ma boratna? Abe, naeng untomi nuaeng? Terbayang do? Boha ho mangurus rumah tangga? Boha ho baru menikah na jolo? Oke, saonari berhenti di sini. Hansit do? Hansit. Molo huroba ma, ingot ma jo boha burju ni Tuhan i tu ho. Ingot ma jo hahebaton ni Tuhan i na mamasu-masu ho. Tabo do? Antong molo songon i roba, unang na hansit na i be. Alai bereng ma bagaimana Tuhan bekerja dalam hidupmu. Molo hubereng do bagaimana Tuhan berkarya, bagaimana Tuhan menunjukkan berkat dan kuasa-Nya, otik mansai gelleng do hape na hutaon i. I do umbahen na orang yang mengamat-amati jalan Tuhan dalam kehidupannya sehari-hari, dialah orang yang terus menginspirasi dirinya. Bukan karena dia, bukan karena hebatnya, dia boleh berjalan sampai hari ini, tapi karena ada Tuhan yang memberkati, bekerja, berkarya dalam seluruh kehidupannya sehari-hari. Alani do halak yang mengamat-amati jalan Tuhan di dalam kehidupannya, dia tidak pernah jatuh kepada arogansi dan kesombongan. Tung alani denggan ni basam, tung alani pambahenanmu, tung alani hagogoonmu dohot holongmu do hape Tuhan. Jadi naeng dohononku tu ho amang inang, alani holong ni Tuhan i do umbahen na boi hita bertahan sahat tu titik on. Amen. Amen. Ingot ma jo, nga piga sahabatmu naung lewat? Nga godang? I ma. Na burju do ho sian i? Daong. Antong boasa ipaloas ho sampe nuaeng mangolu torus? Minimal asa buga jo ho i do ra. Contoh do ra. Alai barang da boha. Disi do na naeng hilalaonta bahwa memang Tuhan itu maha baik. Diberikan kesempatan yang luar biasa dalam kehidupan kita sehari-hari. Antong molo songon i do, molo naeng mengamat-amati jalan Tuhan do, ingkon barani do hita mandok. Kalau Tuhan bisa memampukan saya berkarya pada masa lalu dengan kuasa, saonari pe boi do berkarya. Kolonel Sanders, Dia membuka usaha bisnis Kentucky Fried Chicken. Boto hamu do umur sadia? 66 tahun. Jadi tangiangku tu hamu sude, atik pe matua, silakan berbisnis terus. Silakan berkarya terus. Amin. I do. Ala huboto molo na tua-tua berkarya, godang pangomoanna, marsilehon-lehon pe lamburjuna ma i. Manarihon pe lamburjuna ma i. Ala dietong ibana, ini parbue so parbue. Kan i do nai. Baen ma jo. Ala ni godang ni hepengmuna do umbahen na boi son. Ala diboto hamu nama. Kita tidak boleh berhenti berbuat baik. Hubuat ma muse. Bege hamu do, bege hamu Henry Ford. Dia itu adalah seorang pengusaha Amerika, pemilik Ford Motor Company. Dalam usia 69 tahun, diperkenalkan ibana ma muse satu karya besar. Versi ni Ford na imbaru i ma V8 engine. Pada saat ini, itu sudah otomotif yang luar biasa. Dalam pada usia 69 tahun itu, dia berpenghasilan 136,26 miliar per tahun. Hira nipi do nate. Boha do nuaeng? Alai nga kenyataan nuaeng Indonesia da bah. Ise ma presidenta? Lansia do i? Lansia. I ma. Tidak tahu be. Sekarang yang memimpin bangsa ini lansia. Laho ibana hubereng nantoari marhelikopter tu Papua. Beh, wah. Lansia i. Mar-Papua dope ibana. Hape ro ma lansia ni HKBP. Tangiangkon jo pandita nami, naeng laho tu Papua, aku boto memang na bawa kaitan i. Eda ya, kamu masuk. Hape ise do? Dia hadir mau menguatkan, dia hadir membangun masa depan. Ai naeng taenonna do di Papua menjadi lumbung beras di Indonesia. Bereng hamu nama karya i, masih sampai dia ke sana untuk membangun itu. Alani naeng dohononku, lansia yang terus mengamati jalan Tuhan dalam kehidupannya, dia tidak mau berhenti menghasilkan yang terbaik dan membangun visi masa yang akan datang. Oke. Jadi molo mulak hita annon sian on, roba pola pikir. Ndang tu hamatean i be naeng siberengon. Alai adong dope hangoluan na imbaru laho sibangunon. Amin. Amin. Nda minimal angka pomparanmi tetap semangat na mereng ho. Ai so tutu nuaeng. Pola dibereng dakdanak i ho. Ai ba pungu-pungu hepengna. Tak biasa di hari penjumi Tuhan i, ya mau kundar langsung. Baru, baru. Baru apa deh? Alani hamu do mambaen i. Alani do orang yang mengamati jalan Tuhan dalam kehidupannya sehari-hari, dia akan menguatkan dirinya setiap saat dalam segala hal. Molo gini nangkin na marende. Saat ini kuucap syukur. Saat ini kusembah Kau, Tuhan. Unang bereng-bereng hamu na. Ende muna ende muna hamu na. Kukasihi Engkau. Kukasihi Engkau. Baik, bereng lambungmi. Saat ini mengucap syukur, bereng lambungmi. Saat ini bukan mengucap syukur. Unang bereng lambungmi, bereng. Ayo, bereng, bereng. Saat ini mau ucap syukur. Bereng, bereng ingot tu jabu. Tu jabu, tu jabu, tu jabu. Sude sitaonon i. Saat ini kuucap syukur. Saat ini kuucap syukur. Abe, antong susah dope holan i? Tambah do semangat. Tambah. Antong. Kusembah Kau, Tuhan. Baiklah. Alani menyembah Tuhan tidak berhenti karena usia. Mengamati jalan Tuhan itu kita harus yakini bahwa dengan firman Tuhan kita akan dikuatkan dalam segala keadaan. Yesaya 40 ayat 31. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapatkan kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Abe, i ma jambar ni na menanti-nantikan Tuhan. Pintor songon pidong rajawali. Ai boto hamu do gombaran ni pidong rajawali? Boasa sai dibaen i? I ma burung paling kuat dan umurnya panjang. Dan setelah umur di 50 tahun, dia akan mentransformasi diri. Laho ma i tu inganan na sude, dia do goarna, parohnya akan dibuang, bulu-bulunya akan lepas, ro ma muse bulu na imbaru dohot paro na imbaru dohot mata yang paling tajam. Na naeng dohononku, masa tua, asa songon pidong rajawali, harus berani mentransformasi diri. Anggo mamereng kegiatan ni lansia do saperiode on di distrik on. Oh, holan Covid na mabaor i ma mambaen susah. Apalagi sataon on dibereng hamu. Boha, amang Silitonga? Tamba do semangat ni lansia on dibereng amang? Anggo Silitonga on huida laho situtu ingkon tolu periode nai, ketua olo dope torus semangat. Ai semangat dia di mana huida torus. Jala memang ingkon i do. Jangan ada yang bisa meruntuhkan. Transformasi, semangati, kuatkan dirimu dalam segala hal. Karya-karya yang baru harus terus kita tanamkan dalam hidup. Na mangihut ma muse. Bergemar dalam ketetapan Tuhan. Bergemar dalam ketetapan Tuhan, bersukacita melihat hidup ini. Adong do bahasa ni Paulus dalam 2 Korintus na luar biasa. Sebab penderitaan ringan yang sekarang ini mengerjakan bagi kami kemuliaan kekal yang melebihi segala-galanya, jauh lebih besar daripada penderitaan kami. Sebelum itu di mana? Namun manusia batinia kami semakin dibaharui dari hari ke hari. Asa bereng hamu ma. Alani jangan tawar hati, manusia batinia harus dibaharui setiap hari. Alani bereng ma. Unang fokus ho, unang moru las ni roham, unang moru semangatmu. Mamereng manang aha pe na di bagasan portibi on, gabe moru las ni roham. Ibaen na sai hudok di jamitangku, bersukacita itu bukan pilihan. Sahali nai hudok, bersukacita bukan pilihan. Alai aha do? Keputusan. Jadi unang dok, anggo sadari on hupillit do bersukacita, unang ninna. Saya putuskan saya bersukacita. Selesai. Alani molo huputushon do marlas ni roha, ndang loasonku manang aha pe taho mambaen juk ni rohangku bagasan portibi on. Santabi ma, laos ise pe taho na i lambungmi, belum tentu las roha ni las roham. Jangan-jangan sada tangiang i, hatop ma dia lewat, na roha ni roha ni las roha. I ma jolma. Jala na mangihut, ndang boi paksaonmu na i lambungmi songon na i bagasan rohami. Ate amang, pangkamanta ma jo usukku. Boha do pengalamanmu tu inanta na i lambungmi? Muba do? Manang na ho do muba mamereng? Boha? Be i ma. Ai so boha pinaksa. Mambaen lam jago marrumah tangga, lam huantusi, hutanda ise inantangku. Toho? Ate angka inang, nga lam ditanda ho amanta? Iba, iba na. Adong do marsak. Ya. Na sampe matua songon on. Ndang barani dope manghatindanghon hela. I do ma na hudok, setiap saya berkhotbah pemberkatan nikah, selalu saya bilang, dalam berumah tangga tidak ada istilah mundur. Tapi yang ada adalah memperbaiki. Ndang adong jolma na so sala. Tapi siapa yang berani memperbaiki, i do na dumenggan. Antong molo songon i, molo adong dope na humurang, pature. Asa unang moru las ni roham. Jala bereng ma, lebih berkualitas do ulaon molo diula sian las ni roha daripada diula sian na marugut. I ma. Bereng ma, laos boha pe lompa-lompa ni inanta on ate amang. Boha do pengalaman? Molo murhing do ibana manjou mangan, ndang boi na mangan i. Tor tu lapo na ibana, mangan kaya na ro sini. Alai molo songon na so dapot binereng bohi ni inanta i. Amang, kasian on, ompung ni si Andor, mauliate ma i ho. I do. Jadi dohononku songon on, apalagi tu angka ibu. ibu, aduh. Tawarkan senyummu. Wah, baik, mengkel jo ida sude, mengkel. Ima. Asa sehat, ima na udah, asa melu saidi. Au sai ceritahononku do. Tingki Padang Bulan hami na baru on, Pandita. Songon do bang STP pasti boto do. Medan. Adong do isi parubat mantari. Jadi molo hami Pandita tong tusi do marubat torus. Jala hebatna da boa, aha pe sahit ni jolma malum sude. Hape iboto hamuna do, dungkon masicekan. Hansit ulu ni dongan dohot menceret sarupa do ubatna. Sarupa do ubatna. Ai, laho tu dongan marubat. Wai laho, hansit ulungku inna. Iboan ubatna. Laho, alana menceret do ibana boti. Iboan ubatna boti. Pinasarupa, pasarupa. Malum sude. Ala boha, mantri pe nga las roha parjolo ibere, mamereng mantri pe nga las roha parjolo. Jadi na hudok tu gareja pe songon i na. Molo ibereng ho pandita pintor las roha. On ibereng ho pandita nga marsak ho. Pandita i do na sala manang na on. Ida, ida, ida. Ayo, ayo, ayo. Pandita i do na sala manang na on na sala. On na sala. Jadi sian on do. Jadi sipatureon do i. Jadi aha pe na masa, keputusanmu adalah bersukacita. Betul, on do na baen. Asa jago hita, asa hebat na mangolu on. Ndang adong na asing. Ya memang harus ini. Ai bereng ma nuaeng da. Au ma jo tangihon, jo marcerita ho disi. Bulus do roha laho tu pasa. Naeng manuhor na tabo do. Ia sidungkun ma partiga-tiga. Inang, bagak do honasmon? Tabereng ma isi, Inang. Buat ma jo i au honas na manis i. Asing inanta on. Ai na masuk au tu honas i, boto manis manang na daging. Burju do roha. Alai i ma jungkingna. Ai sala sungkunon. Laho ma singkat teri, inda singkat teri budi. Ai songon na do buatna, nimmu, burju ni roham do. Toe ma inang, tusan ma ho bereng. Ba sibuat ma nimmu, buat ni ikan asin songon i do. Sude cukup-cukup. Jala unang tu halak, i jabu pe olo do songon i. Nga male inang bah, mangan ma hita. Jadi molo mangan, molo male aha maksudmu? Inang muse. Angka songon i do sipata inanta on. Molo nga na boi ba male nian, tor tangkap ma dang i do. Aha mangallangonmu, kan dang i alusna. Jadi on, jadi maksudmu aha? Inang muse, hira na mengancam. Kono coba. Ai kan olo do solot. Jadi naeng dohononku amang, molo songon i do i jabu inanta, tangiangmu ma patingkos. Anggo au amang, Debata, tung na so moru belas ni rohangku mamereng inanta on do. Ai gonon na mate nama pangalaho na i ma nimmu. Ai so moru. Ai kan i do. Atau pature ma bah. Coba, olo ahu dope marsak ala ni portibi on. Molo marsak ho, portibi on do na sala manang na ho? Ho, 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 ho. I nama. Tole ma mulak sian on belas ni roha. Olo do annon. Ereng jo na ida. Ai boa. Hape tanga, ai sadia do talehon bubuanta. Las on ma buat ni, i ma na, oh, oh. Ilean pe jaga cokolatmu pe mangan lang sida lahen. Parhajok ma na dong i. Abe, sehat ma da. Baru terakhir, tidak melupakan firman Tuhan di masa senja. Firman-Mu tidak akan kulupakan. Abe, Lupa kacang akan. Ala ni Debata do ho tarpasupasu? Waduh, nonton do ibana. Hurang burju do hita. Memang sai na hurang burju. Memang sai na hurang singkop do hita. Ala ni i do ingkon torus mulak. Paingot ma hita. Denggan basam dohot asi ni roham. I do na torus mandongani. Biarlah firman-Mu kekal sampai kekal. Mazmur 92 ayat 14, 15. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar. Ala boha? Ala hata ni Debata. Jadi parharapan baru do nangkin. Sai ingot Jesus, ndang adong songon Jesus, tung so adong. I do mambaen dirijenna i, atik pe mate musik, boi dibaen musik. Jadi ndang tergantung ibana tu musik. Alai tergantung ibana songon ende na i, sai ingot Jesus. Ndang adong songon Jesus. Ndang mago kualitas ni ende, atik pe mate musik. Apa ende sandiri do kan? I ma. Dia pati kosong ate. Ulala nga boi bara jamitangku nate. Langsung ma jamitangku parpudi di hita sebagai praeses da. Anggo laos sian jamita on ma hupasahat. Au sai hurajumi do tangiang ni angka lansia, tung jonok do i tu Tuhan i. Dungkon sorang anakku si Cio di Palembang pada saat i, tingki sorang ibana sehat. Alai dungkon sekian jam, terdrop ma kesehatan i. Dungkon i masuk ICU. Sogot na i pagi ro au, sudah drop habis. Ndang adong be gerakan, sudah biru. Ala ni emosi seorang bapak, hujumbangi ma dokter i. Sekali kau buat anak saya sebagai malpraktekmu, hati-hati. Pokoknya saya tidak terima. Alai ro ma pada saat i, boha ma dokter, sama-sama pasti, dia do curhat ma huroha. Tanda hamu tole Pandita Daniel Harahap? Simatua ni antong dokter spesialis do di Palembang. Ro ma i, i pe nga lansia i, dan tetap energik, luar biasa. Ndang holan energik, tetap cantik. Pak Praeses, sudah perlu do ba anu, refresh dulu. Inna ibana tu. Kenapa, Nang? Tadi dokter itu curhat sama saya. Gabe laho ma rohangku. Boasa hususah diri. Hape seiring waktu dirawat, sehat langsung. Jadi ujungna si Cio nami tardidi di rumah sakit. Jadi pada saat i Pandita Effendi Purba, pandita resort di Palembang. Ibana pandita, Bang, tabaen ma bah pandidion na hini tu hita taon, ningku ma. Pintor ro ma ibana tu rumah sakit, pintor dipake baju togana. Ndang holan na hini pe tong molo nga pandita mangulahon. Pintor dididi ma langsung. Jadi dipasupasu songon na di gareja i. Ndang pola be huboan be tu gareja be, hurajumi ma. I ma inganan na dumenggan na diulahon pandita be, pasahat pasupasu pandidion. Baen ma, Bang. Ba sehat ma da, Bang. Jadi sai huingot ma natuatua molo di hita, molo sorang dakdanak kan sai baen do mangkaroan. Kadang adong tarpatupa ala ni na keadaan songon i. Hupaima ma sataon. Jadi boto hamu do ise na huundang dalam sipura sataon i? Sude lansia na i Palembang. Sada ma na huhirim. Molo nga lansia manangiangkon, tontu siganjang umur ma on anakkon na ra. Ba ro ma tu lansia on, Bang. Jadi molo hubereng anakku si Cio sampe sonari rupani, 7 taonan ma ibana. Tangiang ni lansia do on, Bang. Ndang tangiang ni pandita tu saudara. Jadi hombar tusi do sai huhaporseai. I do banda, Ganup marjamita on di lansia, songon on. Sai godang do huetong sihirimon angka na imbaru. Parjolo pangidoan, songon umurmuna i ma hami angka siumur na ganjang. Jala lansia do pangalapan angka pasupasu. Nga hudok nangkiningan, on ma marjamita parpudi ahu songon preses, tanggal 2 sampe 8 Desember, songon i godang ma HKBP, husangkapi naeng gabe sekretaris jenderal. Jala dohononku do, unang pola rekaman da, annon putus da. Ahu ndang pola olo gabe hira na mata. Saya putuskan, selama proses ini, saya tidak mau berjalan ke sana kemari. Mazmur on ma hami yang mau merenungkan titah-titah Tuhan dan mengamati jalan-jalan Tuhan, bergemar dengan segala ketetapan Tuhan dan tidak pernah melupakan Tuhan. Asi roham. Huasom do na pinataridam di ngolu nami na saleleng on. Lumobi angka natuatua nami on. Banyak karya besar Tuhan yang sudah Tuhan tunjukkan dalam kehidupan mereka. Alani i, molo sahat ma nasida nuaeng di usia lansia on, bukan berarti mereka menjadi lemah, tapi mereka harus kuat. Mereka harus tetap bersemangat. Karena tidak ada satu hal apa pun yang boleh meruntuhkan semangat dan sukacita mereka. Ala marsihohot di hatam do nasida. Ketetapan-ketetapan Tuhan menjadi bagian hidup. Mereka tetap mengamat-amati firman Tuhan dalam segala jalan dan tidak pernah melupakan firman. I ma mamboboihon, i ma menginspirasi, i ma menyemangati, i ma mamboan nasida mangarahon ngoluna ke masa depan. Tambamu dope angka umur na ganjang di nasida, mardongan hasehaton, sampai pada masa tua pun dan putih rambut, Engkau adalah Tuhan yang akan menggendong mereka. Di alinganmu ma nasida, marhasonangan ma nasida. Pasupasu Tuhan. Molo tung adong alani angka sahit gabe gale, pamalum sahit. Paulak hasehaton. Molo adong marungkil alani anak, alani pomparan, alani aha pe taho, unang loas moru las ni rohana. Mangolu di bagasan hatam ma nasida. Antong ulaon nami sadari on kebaktian padang lansia, menguatkan nasida ma i mandapothon ngoluna i di bagasan semangat dohot las ni roha. Mangasahon Kristus Jesus, urupi, dongani, pasupasu ma hami marhite ulaon nami on. Amen.